firiagna mo natombo mandeha mamangery mama igny ana ko lamina agnaterana moletry tsy ampy igny tsara nandeha tagny eky ka ino mara tena karany amizany atsika to mbo tia mangery mama ngani le problème ne moletry natatrosa iadanaty sy mafoe manakory amin'ny volagna arabe tsy mike hanindry zany baraminy tsy mety aminahy ketsika to zany tsy mangiagny voilà karaha mipinda téléphone na to misy massage donc massage manakory ona anambole bado hely magnano mandravana ano zaha makisto I anam mahena maktinta friagna ara skwa fino zoa abadonga benawi andas malo rano nankori nakor yin rana mpomohana yin vakizoa manganjao izay are mo friagna havetoy huy nini mavliny na manazany ya mama kuzana volagno amjare fa mafatsuela wa yani akor fa zany bina bakona winye atsika to tokony mamangiagny za tena rafoza ko ty misy fagnahy raso tsela tsikagnahy ozela yin correct bal massage ko yin yin kusto wallahi misino nakor yin ko vakin zoa maratra zany vovonareo maloto vovonareo nandatsana fatimpandroaka zany ko zove ko nasika raha nagnanjany zany mety valahy makoa be le mena maso zany ro mila hevitra kaiky zany zany baka ya za koragna fa tsika fa tsy ela hagny zao ego ino fa mes massage ndraha tsika hefa to awe raha sotokody managna problème maventy ro ninadako mama ko fa zoa ino ko mara koragna massage io mavliny nanankory gidra sagnary tany masy mbo vakio eky baka zoa ino mara volagniny zoa hoe massage io ato iadana we saikitra fo nangalatra voanin'olo nke tegna niboraka zokinyamba ndala zay magnano ino mo zokinyamba le fandehany ndao zandeha abadoana zana igny zana tegna afatra mandeha aminareo olo manambady mboa mianara le vaiary na lalafa tsy hoe la dikany bebe zery zero